President has respected the laws of this country. President is subjected to this process. Up to this point, we have not seen anything untoward in as far as the laws of the countries are concerned. Umphathiswa kwiofisi yobungameli uthi umongameli uzakuphefumla emva kokuba uphando luzimeleyo lwe-Section 89 lufumanise ukuba kungahle abe ufanele ukuphendula ngomba wephalaphala. Njengoko namhlanje ihlabathi liqaphela usuku lwesifo sikagawulayo, uMzantsi Afrika sele udlale indima enkulu uqinisekisa ukuba abantu banolwazi kwaye bayazikhusela kwesifo. Inkosi mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandikawule ndiwarhuqa. Umphathiswa kwiofisi yobungameli uMnumzana Mondli Gungubele uthi umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza isibhengezo kungekudala ukuze emva kokuba ikomiti ezimeleyo ibhengeze ukuba umongameli Ramaphosa unoxanduva lokuphendula gabalala ngokuphathelene nokwebiwa kwemali kwifama yakhe iphalaphala ngo-2020. Ngethuba enikezela ngengxelo yentlanganiso yekhabhinethi ibibanjwe kule veki, uMnumzana Gungubele uthi nangona le ngxelo iphumile umongameli Ramaphosa akabikwa hlaba. Kwelinye icala umongameli uzirhodise zonke intlanganiso zakhe zaseburhulumenteni namhlanje emva kokunikezelwa kwale ngxelo kusomlomo unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula izolo. Up to this point, President has respected the laws of this country. President is subjected to this process. Up to this point, we have not seen anything untoward in as far as the laws of the countries are concerned. And now he says, I have studied the report and I'm still analyzing it. I still stand by my version on certain issues, but I'm ongoingly studying the report, await pronouncement. Whatever that's going to be. And where I'm sitting, we've got no doubt in as far as President's response, respect for the laws of this country. Remember, those findings is a report that must be submitted to Parliament, probably depending on the Parliament's decision to kick at other processes. And you know the meaning of prima facie. It says at face value, I'm using my own simple language, it appears this has not gone right. Maybe as an elaborate exercise to check further could lead to something. So prima facie is not a conclusive finding on anything, but it's an indication that there's a need to clarify certain things. So as long as we understand that, but the President says he's studying the report, and we expect nothing new. He has respect for the law, something he has demonstrated all over his life. Kanti ke inkokheli ediye uMnumzana John Steenhuisen iphawule malunga neziphumo zophando lwegqizela izimeleyo lengcali zokuba umongameli kufuneka ephendule malunga nebholo lefama yakhe iphalaphala. uMnumzana Steenhuisen uthi oku kubonakalisa mhlophe ukuba umbutho olawula i-ANC wonke unkonela urhwaphilizo, akho inkokheli lombutho engcono kunenye. Uvakalise ukuba iDA izakuthi ithaca isiphakamiso sokuba kuchithwe urhulumente, nto leyo inokukhokhelela ekubanjweni konyulo likazolonke ngokukhawuleza. If President Ramaphosa somehow triumphs at the conference, we're stuck with a corrupt and compromised President Ramaphosa. This is the impossible choice, the terrible trifecta that voters are given within the governing ANC. But the simple truth is, no South African voted for David Mabuza, or Zweli Mkhize, or the RET faction, or an alliance with the EFF. But there is one more option available to voters. And thankfully, the authors of our Constitution had the foresight to include this in the document. And that option is for a simple majority of 50% plus one of the National Assembly, your representatives, to vote for the dissolution of government, which would then trigger an early election. Section 50 of the Constitution makes provision for precisely the scenario we've ended up with today, where the President and his government have now lost the mandate and the legitimacy to govern, and a new mandate must be obtained from the people. We will table this motion in the National Assembly, and we will call on all members of the House, regardless of party affiliation, to support it, so that we can urgently close this chapter and get back to dealing with our country's many challenges.
Njengoko namhlanje ihlabathi liqaphela usuku lwesifo sikagawulayo, uMzantsi Afrika sele udlale indima enkulu ukuqinisekisa ukuba abantu banolwazi oluphangaleleyo ngentsholongwane ye-HIV kwakunye neendlela zokuzikhusela kuyo. Kodwa nangona kunjalo, abantu basenoloyiko lokuvavanyela le ntsholongwane. It begins with us. It begins with us taking responsibility. Kekholelwa ukuba ikliniki yase-Hillbrow eRhawutini ngeyona ixakekileyo kweli. Njengoko kungena kuyo abantu abangaphi kwe-17,000 befuna unyango ngenyanga. Umongikazi uDaphne Kodzwana uqala usuku lwakhe ngokunceda umama usemtsha nozokuvavanyela i-HIV kunye nosana lwakhe. La uzosayina khona ukuthi uyavuma ukuthi uSister Kodzwana atheste wena aphinde atheste nomntwana. Le nkqubo iqala ngoluleko lwasengqondweni ukuqala. Iline yodwa ibonisa wena ukuthi le test iyasebenza. Imali ehlala ine-line eyodwa, ne? Mayisebenza usho ukuthi ama-results lawa izokunika wona siyakwazi ukuwafunda sibe satisfied ngawo ngoba i-test yethu itestilwe iyasebenza. But ama-line wethu makabuya sekawu-2 then abonisa ukuthi i-HIV test yethu i-positive. Umama lo uvumile ukuba singene kweli gumbi emva kokuvavanyo baye balinda imizuzu eli-15. Ngibone kubaluleke kakhulu ukuthi ngizele umntana msiteste sihlale siyazi ukuthi istatus sethu simiphi. Le kliniki yase-Hillbrow ihlala ixakekile kodwa umongikazi bayazama ukuqinisekisa ukuba uninzi lwabantu bayalufumana uncedo. If everybody was willing to do the test, they will get help sooner because we will get a lot of positives and we will start treatment. We are starting treatment the same day. Kodwa kweli tyeli ibe livuyo lodwa kulo mama njengokufumaniseke engenayo intsholongwane ye-HIV. Kwaye uninzi luyakhuthazwa ukuba luvavanyele le ntsholongwane. Ukanti njengoko namhlanje lusuku lwehlabathi lokuqaphela isifo sikagawulayo, inkqubo yezizwe ezimanyene i-UNAIDS imemelela iinkokheli kwihlabathi lonke ukuba zilungise ukungalingani okudala ukuba zirhuqe emva iinzame zokulwa nesifo. IMpuma Koloni imeko yamaziko ezempilo engekho semgangathweni isengumngeni kubantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Umbutho wamajantliziyo uyalwela ukufumana unyango kwabanentsholongwane i-TAC. Uthi ukungafumani amachiza onyango kweliphondo kudala ukuba uninzi luyeke ukusebenzisa amachiza athomalalisa ulwamvila lukagawulayo. Kumngeni wemihla ngemihla ukufumana amayeza e-ARVs kwaba baphila nale ntsholongwane. Oneminyaka engama-43 uNoxolo Tutu uphila nale ntsholongwane. Lo kaTutu uthi ukhe wayeka ukutya iipilisi zakhe amatyeli amabini ngenxa yokunqongophala kwamayeza. Sithetha nje uxhomekeke ukufumana amayeza kwabanye. Ufumaniseka loo nto njengangoku into yobana bathi mos basingathathi iipilisi abanye abantu. Xa kunjalo uye ubhenele kwelo lixa into yobana makwazi uba uqaleke ngokugxa wakho otyale treatment yakho. I-Treatment Action Campaign imemelele kurhulumente aqinise isandla ngokubonelela abo baphila nale ntsholongwane ngamayeza. Government kwethu must roll up le program yakhe yokubanikeza i-treatment ye-3 months to 6 months so that bangabi nokwazi usuku besiya ezikliniki rhoqo. Isebe lezempilo ephondweni lithi lo mba uphantsi kwengqwalasela. Isebe liyifumene le ngxelo. Nangona kunjalo, liyaphikisana neengxelo zokunqongophala kwamachiza e-ARVs kumaziko ezempilo kumasipala ombaxa weNelson Mandela Bay. Ibhunga lentsholongwane ye-HIV and AIDS ephondweni lithi kule minyaka 5 idlulileyo izinga lokwesulelana ngale ntsholongwane lehlile ngomyinge ka-35%. In the previous cycles of 5 years, around 15%, 10% of reductions. Took quite a huge jump this time around, and we were starting to see that the stubbornness of reducing new infections that has been there, it's starting to dwindle. Ngokwengxelo yakutshanje ngabantu abaqikelelwa kwi-8.2 million kweli abaphila nale ntsholongwane. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndisegqeberha. Amalungu ombutho we-EFF abambe umngcelelo ukuya kwi-ofisi ka-Chief Justice eMidrand kuMantla Rhawuti eqhankqalazela ukukhulwa kombulalo kaKhrisani uYanus Walus. Kule nyanga idlulileyo inkundla yomgaqo-siseko igwebe ngelithi uWalus kufuneka akhululwe ngengqawule. Uhola wendlela u-N1 ubuvaliwe ngenxa yolu qhankqalazo.
Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ziphelele ezindaba kwijelo le-YouTube uthi Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe umphathiswa kwi-ofisi yobongameli umnumzana Mondli Gungubele uthi umongameli Cyril Ramaphosa uzakwenza isibhengezo kungekudala ukuze emva kokuba ikomiti ezimeleyo ibhengeze ukuba umongameli Ramaphosa unoxanduva lokuphendula gabalala ngokuphathelene nokwebiwa kwemali kwifama yakhe iphalaphala ngo-2020. Abathunywa be-ANC kwiphondo laseLimpopo abaya kwinkomfi yonyulo yeliqela bajongene nomngeni nanjengoko iinkokheli zeliphondo ezimbini zigaqele isikhundla esinye eso sikasihlalo kazolonke. Usihlalo we-ANC kweliphondo umnumzana Stanley Mathabata kunye nowayelilungu lesigaba sephondo ugqirha David Masondo bagaqele esi sikhundla nesibanjwe ngumnumzana Gwede Mantashe. Ngabagqatswa Babini abaphuma kwiphondo laseLimpopo abagaqele isikhundla sosihlalo we-ANC, usihlalo we-ANC eLimpopo umnumzana Stanley Mathabata kunye nelungu lesigqeba se-ANC kweliphondo kwalilungu lesigqeba se-ANC kuzwelonke umnumzana David Masondo bachongelwe ukuba ngabagqatswa kwisikhundla sosihlalo we-ANC nesisabanjwe ngumnumzana Gwede Mantashe. On the three candidates from the province, it means the province is growing. As the PEC, we want to appreciate that amongst ourselves, they are leaders, that structures are identifying as leaders that are ready to lead the ANC national. Bambi bakholelwa ukuba ukuchongwa komnumzana Masondo kwenziwa ngabo bebexhaso wekhuphisana noMathabata uDixon Masemula kwinkomfa yonyulo yephondo. Ngokwamanani kaMathabata uyakhokela umhlalutyi wezopolitiko ukholelwa ukuba umnumzana Masondo ngerhoxa ukuba ngumgqatswa kwesi sikhundla. One would say one of them should actually withdraw if they are disciplined. In particular Masondo, I would suggest that they should withdraw because the number of nominations that he has received are by far less than those received by Mathabata. Unobhala we-ANC kweliphondo unqinile ukuba umnumzana Mathabata uza kunika intetho ephambili kwindibano ye-ANC KwaZulu-Natal kule mpelaveki, watsho eziphika izityholo zokuba oku kubonisa ukuba isigqeba se-ANC eLimpopo asisamxhasi umnumzana Ramaphosa. For campaign. And if he get an opportunity to go to Gauteng, he will also use that event also to try and demonstrate to the membership of the ANC that he is a capable leader. So he is going to KZN specifically for that. Ukanti uBhejani Chauke okwaphuma kweliphondo naye uchongwe ukuba abe ngumgqatswa kwisikhundla sikanondyebo we-ANC kuzwelonke. Umxholo wephulo lethu kwezili-16 lokunqanda ukuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana ucancathe ekuxhotyisweni kwabasetyhini ngezakhono zoqoqosho. Ukukudizwa ngumphathiswa wabasetyhini abantwana nabantu abaphila nokukhubazeka unkosikazi Mayitengwana Mashabane. Ukanti kutyholwa ukuba ukuxhotyiswa kwabasetyhini kuqoqosho liphupha kubadlali abakwicandelo likamabonakude. Umdlalo ophuma izandla kumabonakude UVatiswa Ndara ongafihli makhuba kuhlakulwa ubhale incwadi eqaqa amabholo ngenzingo nentlungu yabadlali kwicandelo lemidlalo kamabonakude nemiboniso bhanyabhanya kweli esihloko sithi Unfiltered, nalapho etyhole licandelo ngokucinezela abadlali. Amanda Reid. Kwintsapho zeli lizwe kusenzima ukuthetha gabalala ngeziganeko zokuxhatshazwa ngokwesonto. Undixelele futhi. Mama nandizoyika. Yintoni sizeka bani? Mna ndihlale ndinxile. Andizokunceda njani? Ndicela uxolo mntana. Yabona wena keswa ngabantu abanengothi usathana kalala engatyanga apha kum uzolala ulambeke sathi uzonibona. UVatiswa Ndara ngomnye wabasetyhini abanobuchule bokudlulisa umyalezo. I-research mna ndithatha i-script ndi-create law character, so that's what I did kwi-Home Affairs udlala uMiriam. Kule minyaka mithathu edluleyo kukhe kwathuleka ngegalelo lakhe kwimidlalo kamabonakude. Umphathiswa wabasetyhini nabantwana ucancathe kuphuhliso lwabasetyhini kuqoqosho
kumsitho okuphehlelelwa kweentsuku ezili-16 zokulwa nokuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana. It will help in making them become self-dependent, independent, not stay in toxic relationships. Kwincwadi yakutshanje kaVatiswa Ndara ethi-Unfiltered, udandalazisa elubala uxhatshazwa kwamagcisa nabadlali kumabonakude nemiboniso bhanyabhanya yeli lizwe. And I hope in the book there are so many things that will be answered about my journey, because there have been so many different takes and perceptions about me. So I'm hoping the book will clarify a lot of things, and I hope people will buy the book and enjoy it. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Mancia. Umphathi wezokhenketho eMpuma Koloni Mnumzana Mlungisi Mvoko kunye ne-agenti yepaka nokhenketho eMpuma Koloni usungule inyanga kaDisemba kwi-Wild Coast Sun eMbizana. Injongo ukukhuthaza abakhenkethi ukuba bakhethe unxweme lwaseMpuma Koloni njengendawo yokhenketho. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi nosokhamera uLwandile Mbulali bebelapho babuya nenqaku. Asibulele kakhulu ngenene sikumhlaba wase-Wild Coast eMzamba ngaphansi kwembizana. Uzakhumbula ukuba indawo isekwiphondo leMpuma Koloni apho kuzalwa khona utata Nelson Mandela. Uzakhumbula kananjalo ukuba Oliver Reginald Tambo kwazalwa kweliphondo leMpuma Koloni. Sithetha ngoRobert Sobukhwe, sithethe ngabo bonke njengobacinga Steve Biko nabanye. Kodwa xa ujonga ezokhenketho abantu abaninzi bagxalathelana kuza kwiphondo leMpuma Koloni, ngakumbi abantu abasuka kwamanye amazwe. Kodwa namhlanje kuzophethelwa iphulo lokuba nabantu abasuka ezilalini baxabise ukuba bahambele indawo mhlawumbe ulwandle olukufutshane nabo lezinye indawo mhlawumbe ezinomtsalane ekuhlaleni. Kodwa ke sinaye kumphathiswa ojongene nezokhenketho apha ephondweni utata uMvoko. Mhlekazi uqinisekileyo namhlanje ngiyaphehlelela, mhlawumbe ithetha ukuthini loo nto kuni nilisebe? Enkosi kakhulu, ndiyabulala mntakwethu. Namhlanje silapha uzokukhumbuza abantu balifikela ixesha lokuphumla. Xa lifikile ke ixesha lokuphumla eyethi indima kuba sikhuthaza abantu ukuthi bahambele iphondo laseMpuma Kapa. Kuba kaloku apha nje zininzi izinto ezithi zitsale abantu njengoso zichazile. Kodwa ke into ebalulekileyo into yoba iMpuma Kapa lonyaka uphele ibonisile into yokuba iyakwazi ukutsala abantu abaninzi, kuba ngokwabantu bazilapha ngaphakathi eMzantsi abahambayo abakhenkethayo, abantu abaninzi bakhenkethele i-Eastern Cape. Silapha ke ngoku khona ukukhumbuza abantu balifikile ixesha, njengoba ke lifikile ixesha akho nto singenayo apha eMpuma Kapa for abantu ukuze baze khona. So silapha ke for loo nto uyabona sinoyona phondo nolwandle olude, akho nto singenayo ukuqala kwindawo yezilwanyana, zonke izinto sinazo apha eMpuma Kapa. So sikhuthaza abantu ukuthi izani zokuphumla i-Eastern Cape yona inilungele. Iindaba zipheli mawethu nto nje ixesha lutshaba. Masikhongozele ezinkulu ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Makube chusi behele. Osikakhulu ke Bhele ngomqulu wendaba ndiyabulisa kwembukelo wamapha ekhaya ndikwamkela kaloku apha kwethu ke idesi ke shushu yemozulu nansi kaloku eyakutshaje kodwa okokuqala masiqwalaseni kaloku laa ngxelo yethu ke yemvula nomoya namhlanje noko imeko imaxongo kakhulu phaya kwelaa phondo leMpuma Koloni amathuba emvula abikiwe phaya futhi ifikela kuqhaqhe ngaye la 60% kummandla waseMthatha, ePort St Johns, eQonce, eMonti kanti nomoya uqhubeka ubhudla kwakhona phaya eGqeberha nawo kodwa umbindi phaya ephondweni leMpuma Koloni namhlanje ungabanda kakhulu ke ngenxa yayo la mimoya iqhubeka futhi ibhudla napha koLesotho le meko isemandundu kakhulu kukumandla ke futhi naphaya eFree State kakhulu ke phaya koBloemfontein nakungengeze kwiMpuma kwakhona phaya kwelaphondo laKwaZulu Natal. Le meko ke mbukelo lami yaqhuba pha ngomso ulumkela kaloku lamathuba lamsingo bandayo phakathi kwePort St Johns neMthatha napha ke eMonti kana umanga futhi ke la 60% eLesotho nakumazantsi elaphondo laseFree State. Naso kaloku sona ke silumkiso sanamhlanje sazo futhi ke ezandudume ezimandla kakhulu phaya eNorthern Cape koDiara futhi eMbilini eMzantsi Afrika kumantle ephondweni leMpuma Koloni namathutyana kangephu ayo
kaloku laa mililo yamadlelo ngokokuhamba kosuku namhlanje phofu ke le meko iyaqhuba phaa ngomso kwasekuseni kuMantla Northern Cape ungemanga ke nalaa moya ubhudla kakhulu phaya phakathi weKapa utyhutyha kanjalo kuyatsho phaa koGeorge usiza ke nala mathuba ezangqele phantse nje yonke lamva kwemini yangomso wona ke amaqondo obushushu aphezulu futhi namhlanje ngayo kaloku lemva kwemini yethu bakutshisa kamandi ke phaya ku-Free State eBloemfontein ngama-30 ekhatshwa sesibini kutshisa empela futhi embindini eKimberley ngenqantsini kaloku esibekeleyo kodwa ke ekuseni ka-34 Vryburg 32 eMahikeng phaya eNorthwest kwakhona kusekuhle kafuthi kucwengile ngaye la 31 liphalele phaya eLimpopo inqantsini ke futhi ka-32 efana nqwa naphaya koMusi naPulukwane anciphile lamaqondo efika ku-29 kodwa kuhle kakhulu phaya ePhalaborwa ngo-31 namhlanje Mbombela ancipha afike ku-28 ancipha impela kodwa ke phaya ko-Emelo ngo-21 kusemandi phaya KwaZulu Natal njengaphaya eBethlehem ngo-29 Lady Smith ngamashumi-33 amaqondo ke mbukeli wami omhle obushushu aphansi ngokuhlwa namhlanje usembindini eMzantsi Afrika njengaphaya eDiara phole kakuhle futhi namhlanje ebusuku ngaye la 15 uyafana ke phofu naphaya kumbindi eFree State ngela-15 kusekuhle futhi eJohannesburg nge-16 namhlanje ngenjikalanga Pretoria ngu-17 Polokwane kwakhona futhi lishumi nje elinesibhozo kanti kusemandi phaya eMusina ngo-22 ngokunjalo ke laphaya eliphalale ngamashumi-20 kanti kuhle impela phaya eMahikeng Northwest nge-19 Upington futhi ngo-18 phole kabanda kodwa anciphile lamaqondo efikela kwisithoba phaya eCalvinia ngexa ke inguye la-7 eSutherland ngomsemva kwemini imeko yethu yenjenje phaya ephondweni leMpuma Koloni phaya eKomani eSada inqantsini ka-31 phaya ezibeleni sekuthi ke kokugqibela phaya eMthatha ibe ngu-30 eMonti ngamashumi-23 mna ndikuthanda kangaka xesele myoli